Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Büün musaafirim Çeşmä küüyündän geldi. Çeşmä küüyün muzıka okulunun üüredicisi, başı, Gagauziya şannı kultura izmetçisi Natalya Levandovskaya bizimnän birliktä. Sabaanız hayırlı olsun, Natalya. Hayırlı olsun, Natalya. Nasılsınız? Çok iiyiz. Sevinerim, ani geldiniz bizä, uzakça bulunêrsınız, ama bu sabaa vakıdında geldiniz GRT kanalına. Gözäl konuşmamız da olacek. Da, gözäl konuşacez. Gözäl biri-birimizi tanışacez. Hoş geldiniz deerim sizä taa bir kerä. Hoş bulduk. Saygılı siiredicilär, Natalya Andreevna Çeşmä küüyün muzıka okulunda yakın 30 yıl çalışêr, 6 yıl çalışêr baş olarak. İsteerim annadasınız, Natalya, bu yıllar içindä nasıl diişildi okul, ne eniliklär oldu, nasıl iş gider? Bizim okulumuz artık buldu dördüncü evi. Biz oraya geçtik, çünkü iki tanä okul vardı küüyümüzdä. Onnar açan beraber oldular bir liţey. Biz kayıl olduk geçmää bir tarafa, bir koridora, angılarında pek büük klaslar, gaz var, su var, hepsi ne lääzım okula, onun için oraya geçtik. Ve sanêrım, ani bu son evimiz olacek, çünkü orada çok gözäl işlär yaptık. Bütün klaslar internetä baalı, var kompyuter herbir üüredicide, var printer, var instrumentlär. Hepsi var. Gözäl, sıcak. Buyurun, geliniz, gösterelim. Saa olun, gelecez elbetki. Ne kadar üürenci sizdä var? Bu senä 54 tanä çocuumuz vardı. 54. Gitarada, akkordeonda hem pianoda. Çocuklar bizim çok talantlı, çalêrlar instrumenttä dä, aazlan da, pay ederlär türlü konkurslarda. Neredä var, oraya gidiyoruz. Çok ii, çok ii. Bu yıl şansora etişti sonuna, üüretim yılı. Nasıl, başarılıydı mı, nasıl geçti, nasıl oldu? Yılın en önemli momentlerini isteerim açıklayasınız önderci olarak. Bu yıl bizim için biraz zor geçti. Nedän? Çünkü biz attestaţiya da geçtik, konkursumuz da vardı. Hem dä ministerstvodan ilk defa bizdä oldu ekzamennär, nasıl bakalavra uşaklarda şkolada, o da bizdä oldu. Bu hepsicii geldi mart ayında. Onun için biz iki ayın içindä быстренько переключились на экзамены. Diişilmeklär oldular. Da, uşaklar çok ii verdilär. Biz, tabii ki, herbir üüredici onnar için korktuk. Onnarlan beraber hepsini geçtik. Ama çok gözäl verdilär. Ve sonunda sekiz tanä uşak aldı attestatlarını ve bitirdilär okulumuzu. Kutlêêrım sizi dä, çok teşekkürlär, üüredicileri dä, çünkü uşaklar sora açılêr yolcaazları da giderlär ileri dooru üürenmää muzıkaylan ya da bu bilgileri alêrlar, kapêrlar sizdän da, ani dolaştırmêêr bu gözäl zanaat. Bizim var, наверное, okulda bölä bir yol. Herbir çocaa vereriz o yolu, angısı o beener hem dä taa islää olêr. Kim çalêr gözäl, Angelina Angeloglu, Vova Momça, onnar savaşêrlar taa çok sţenaya çıkmaa, çalmaa. Maşa Yanul, Macar Margarita instrumentlerdä oynêêrlar, pay alêrlar konkurslarda. Kimsä bekim teoretik üüredici olacek, onnarı da göreriz, onnarı da yollêêrız o yoldan. Bu kadar geçer bizim vakıdımız herbir uşaan görmää talantını. Çok gözäl açıklêêrsınız, annadêrsınız. Çoyunu da burada studiyada karşıladık. Onnarlan tanışêrız. Sanêrım ki, ileriyä dä tanışmamız olacek. Çünkü var kana uşakta talant, var kana aves, biz onnarı göreriz sţenamızda, sţenalarda, yortularda, hem dä, elbetki, büük avezlän teklif ederiz bizä GRT kanalına. Da. Bizdä çocuklar talantlı. Tabii ki biz bekleeriz, onnar gelsinnär bizä, geeri döneceklär evä, çalışaceklar bizimnän, ama kasabada taa çok var yol, neredä kendilerini genişlederlär. Düz avada, Natalya Büük, İrina Poydalova, Aneta Büük, şindi Kişinövda, ama ilerdä kompozitor olacek, onun için duyacez onun da ismini. Var çok. Benim üürenicim vardı, Valentina, geeri döndü. Şindi hep beraber. Valentina Pançeva, şindi hep beraber çalışêrız okulda. Bakar mısınız, ne islää hem ne kadar gözäl, açan üüredici olarak üüreniciniz sora sizinnän kolega olarak çalışêr. Kolega olduk da. Kolega olduk. Onun için bizimnän beraber çalışêr 5 yıl. Onun da uje var kendi uşakları, angıları pay alêrlar konkurslarda ve getirerlär o şkolaya imidj, kaldırêrız şkolanın imidjini pay olarak konkurslarda. Şkolanın imidjini, elbetki, kaldırêr uşaklar, angıları giderlär yarışmalara, üüredicilär dä, kim çalışêr onnarlan. İsteerim, açıklayasınız te en önemli konkurslar için, en önemli başarılar için. Bizim okulumuz küçük, uşaklar da azıcık. Ama bu senä 24 tanä getirdik призовые места, trofeyi, birinci, ikinci, üçüncü, sadece onlayn diil, Galaţa da gidiyorlar, Tarakliya gidiyorlar, Kaula gidiyorlar, Kişinöva gidiyorlar. Международныйlarda pay alêrız: Antalya, Virtuoza İspaniya, Moderato İtaliya. Neredä duyêrız, orada da pay alêrız. Bravo, bravo. Bekim, bir-iki üürenicinin adlarını da, soyadlarını da söleyeceniz, ani uşaklar da işitsinnär. Sevineriz, ani katılêrlar uşaklar da bildirerlär kendi okulunu aşırı devletlerdä. Birinci klastan var çok gözäl bir gitaristimiz, Macar Timur. Yani onda göreriz gözäl bir tanä muzıkant tanesi. Onun için ilk defa pay aldı konkursta. Hemen dä oldu ikinci. Macar Margarita Kaula gider, herzaman birinci, ikinci, üçüncü olêr. Margarita aynı zamanda gözäl çalêr da. Onun için rayon konkurslarında, açan var vokal konkursu, gider herzaman oraya. Çok talantlı uşaklar. Momça Vladimir pay alêr konkurslarda. Hem akkordeonist olarak, hem dä çalgıcı olarak, çok sever. Çocuk çok talantlı, sever. Yıldızlarda da pay alêr, orada da, bizdä dä çalêr, oynêêr. Bölä işte. Bölä uşakları nasıl dayêrsınız? Halizdän hepsi uşakları. Çünkü herkezi bekim muzıkant olmayacek, muzıkacı, ama var taa talantlı uşaklar, var taa havezli. Nasıl onnara yardımcı olêrsınız, ani onnar da katılsınnar yarışmalara, onnarın, ani ölä, diskoraşı geçmesin? Bizim en büük pomoşniklerimiz analar, bobalar. Hep beraber uşaklar, kolegalar, hem mamular, papalar. Açan uşaan yanında durêrlar, uşak herzaman isteer gitmää, kazanmaa hem dä sţenaya çıkmaa. Ama biz o kadar onnarı üürederiz ki, ani sţenaya boşu-boşuna çıkmayacaksın. Ya birinci olacaksın, ya da hiç gitmeyecez. Onun için bölä sıkı, sertçä söleeriz, hazırlêêrız i pay alêrız, o kadar. Gözäl, kaç klas sizdä var? Nesoy instrumentlerä uşaklar taa çok gelerlär, angılarını taa çok severlär? Herbir şkolada en çok beenän pianino, herkezi isteer pianinoya, mamular. Çocukları vererlär akordeona hem dä gitaraya. Gitara bizdä 5 yıl geeri açıldı, yoktu şindiyä kadar. Onun için çocuklar gelerlär gitaraya. Havezlän gelerlär, üürenerlär. Var çok gitaramız. Ani geldiynän şkoladan sora, liţeydän sora, varınca dersä kadar çalışsınnar, üürensinnär, sora da dersä girerlär hazır. O kadar var. Halk instrumentleri yok taa sizin okulunuzda? Yok halk instrumentleri, çünkü üüretmen lääzım. Bizim oraya çok uzak. Gelmeerlär gençlär, isteerlär kalmaya burada, kasabada. Onnarı da annêêrız, tabii ki annêêrız, ama genä dä çaarêrız, herzaman aarêêrız, çaarêrız. Kollektivimiz çok talantlı, talantlı, profesional, genç. Onun için herzaman bizim aramıza bekleriz hepsini. Gençlär dä gelsinnär. Kaç üüredici çalışêr sizdä, üüredici? Bizdä çalışêr beş tanä üüredici. Hepsi programada nasıl yazılı derslär, hepsi geçerlär. Hor, общий fortepiano, teoretik derslär, istoriya muzıki, solfedjo, speţialnost, ne lääzım çocuklara, hepsini vereriz. Çok gözäl, interesant geçer bizdä внешкольные мероприятия, открытый uroklarımız hem dä konţertlerimiz. Herzaman oraya davet ederiz anneleri, babaları. Onnara da vereriz zadaniya. Konkurs, yarışêrız, kim taa ii, kim islää biler, kim bilmeer. Ölä olêr, ani babalar, annelär dä kazanêrlar. Bu analara, bobalara da çok bir moment önemli. Açan uşak gösterer kendi programacını, kendi bilgilerini gösterer okulda, bir küçücük konţerttä, neredä uşaklar çıkêrlar sţenaya, sevindirerlär analarını, bobalarını. O kadar sıkça mı geçirersiniz bölä konţertleri, bölä gözäl avşamnarı? Konţertleri sıkça geçireriz, çünkü bizdä yok sţena şkolada. Biz yılın bitkisindä yapêrız herzaman выпускной ya da отчётный konţertleri DK sţenasında. O zaman geler maneler, dädular, batülar, kakular, hepsicii davetli, görsünnär kendi uşakları sţenada. Pek severlär bu sţenayı, severlär görmää uşaklarını. Onun için avezlän getirerlär dä 1 sentyabrdan sora küçüklerini dä. Gözäl, 1 sentyabrdan, sentyabrın yılgünündä deersiniz, ani gelerlär, ayırêrlar nesoy instrumentta zanaatlanaceklar. Uşak mı taa çok ayırêr, ya da ana, boba mı, ya da üüredici görärkän uşaan talantını, üüredici söleer bekim, ani bu instrument taa yakın olacek. Vardı türlü praktikamız, ama şindi biz kaldık onda, angısını uşak sever, seçer. Uje bakmêêr mamaya, papaya, angısını o isteer. Çünkü sora avezi geçecek, istämeyecek, ili da ayırdıynan diil o instrumenti, geçerlär başka instrumentä, ama genä ona, angısını istedilär ilk seferdän. Dediniz, ani şkola ölä diişildi, gözellendi, instrumentleriniz var. İsteerim te bunu da açıklayasınız. Ne kadar etişer mi instrumentlär, var mı uşaklara, ani gelsinnär dä çalışsınnar, üürensinnär istedii instrumentti? Biz 2021-indä geçtik учредителя управления культуры Marina Semönova. Onun için bücetimiz herzaman biz göreriz, ne var bizdä. Neredä ekonomiya yapêrız, neredä remontları kapatêrız. O zamandan beri, te 5 yılda çok diişti. Bir kompyuter vardı, bir proektor vardı. Şindi bizdä herbir klasta proektor, kompyuter, интерактивная доска даже var. Çünkü iki kişi birdän varınca çalışsın onda. İnternet var, sıcak, gözäl remontlar da yapêrız. Elektrofortepiano hiç yoktu, şindi üç var. Gitara hiç yoktu, şindi dört var. Akordeon sekiz tanä var. Herbir uşaa var. Yani gelin, çalışın, klasımız da var. Boş zaman gelerlär, çalışêrlar, avşamneyin derslär bittii zaman gelerlär, çalışêrlar şkolada. Dolayı küülerdän dä gelerlär mi sizä uşaklar, analar, bobalar getirerlär mi uşakları? Bizim küüdä iki tanä küüdän çocuklar gelerlär, Etuliyadan, Tülküündän, hem dä bizim çocuklar. Bobaları getirerlär, anaları, maneleri, däduları getirerlär. Yıldan yıla getirerlär, hiç üşenmeerlär. Yaamur, çamur, gelerlär şkolaya. Onun için çok mamulara, papalara, babuşkalara, deduşkalara teşekkür ederiz. Saa ol onnara, ani hiç bakmêêrlar bişeyä, getirerlär derslerä. Yani urok lääzım olsun vakıtta. Gözäl. Natalya, kendinizi tutêrsınız mı aklınızda, nasıl siz başladınız üürenmää, nasıl siz okula geldiniz, nasıl ayırdınız, ani muzıkaylan baalayacınız yaşamanızı, ömürünüzü? Bän 86 yılında beni mamu getirdiydi, filial açıldıydı bizdä küüdä. Mamu getirdiydi, ama tutêrım aklımda, ani bän ayıramadım instrumenti. То ли akordeona gideyim, то ли skripkaya gideyim, то ли pianinoya gideyim. Hepsi gözäl öter. Çünkü üüretmennär göstererlär, kim nasıl öter. Bän seçtim, конечно же, pianinoyı, ama mamu istedi akordeona. Bän baktım ona, çok bana aar geldi. Dedim, a, yapamam. Yapamam, pianinoya giderim. Ve çok şükür, islää, ani bu решение aldım, da pianinoda kaldım. İslää, ani anan ölä destekledi, sizä verdi, ani siz kendi sevgi instrumentinizi çalışasınız, hem dä seçäsiniz, hem dä ileriyä dooru da zanaatınız da oldu. Mamunun isteyi oldu. Çünkü o kendisi çok sevärdi muzıkayı, ama onun zamanında muzıka yoktu, okul bizdä. Sora açıldıı zaman bizi tabii orayı götürdülär. Okulu başardınız, kendi üüredicinizi tutêrsınız mı aklınızda? Конечно, Tatyana Konstantinovna Kiosä Toparaş, Vulkaneştän gelerdi bizä üüretmennär. Mariya İliniçna gelerdi bizä, akordeon verärdi. Tatyana Konstantinovna fortepiano i Maya Sidorovna skripkayı. Gelerdilär bizä küüyä, biz gitmärdik, sora geçti vakıt, biz gidärdik Vulkaneşä. Okul bizdä kapanmadı, ama üürenicilär gelmedilär başka. Biz dä gidärdik kasabaya. Orada bitirdik okulumuzu. Sevgi muzıkaya üüredicidän dä çekiler. Çünkü nasıl üüredici, bekim diil dooru, siz beni doorudun, üüredici nasıl sevdirecek, nasıl gösterecek bu dünneyi bu küçücük uşacaa, ölä dä uşak onu görecek. Nesoy baalantılar lääzım olsun, ani uşak da duysun bu muzıkayı, bu gözäl dünneyi, bu derslerä darsmasın, sevsin. Çünkü muzıka gözäl, ama lääzım üürenmää notalar, bu kolay iş diil. Çocuklara biz gideriz türlü yollarlan. Programayı ayırırkan bir tanesini klasik olarak lääzım verelim, vereriz ne lääzım. Ama ikinciyi ne isteerlär onnar. Onun için bölä olêr balans. Balans, balans, ani bu lääzım olsun, zor, diil zor, gözäl, diil gözäl, bu klasika. Ama bu pyesa olarak ne isteersin, onu da çalışacez, onu da üürenecez. O soy olêr. Kendi mesleeni lääzım beenäsin kendin. Onun için uşaklar geldiynän dersä, ilk öncä bakêrlar üürediciyä. Nasıl üüredici büün, sever mi, baarêr mı? Nedänsä, beki uşaa görer, ani onun büün yok iilii. Herzaman iidin mi soruşlardan bölä çekeder bizim derslerimiz. Çünkü uşaklar 3-tän sora gelerlär bizä uroklara. Kim aç, kim yorgun, kim aç, kim başka küüdän geldi. Sorêrız, nasılsın, ii misin? Hadi bakalım, biraz dinnenelim, şindi çalışacez. Ölä geçer. Gözäl geçer. Dediniz, ani klasika, bekim, herzaman çoyu taa zor kableder bu materialları, taa çok, bekim, beenerlär halk avalarını, ama uşak duyunca, bän bilerim, ani var ölä uşaklar, ani üüredici ne kadar taa gözäl, bekim, açacek o kapuları, uşak sevecek, çünkü o klasika avaları, onnar çok ii, çok, bekim, zorca da onnarı çalışmaa, onnarı üürenmää, ama klasika dünnesi, o da pek çok gözäl dünnä. Lääzım uşaa ölä annatmaa onu kompozitor için, заинтересовать etmää. Elbetki, herbir klasika annamaa, çalmaa, herbir uşak istämeer, sevmeer, annamêêr da. Ama biz, bak, bunu yazdı bir kompozitor, angısı hiç görmärdi. Sän düşünersin mi, nasıl onu yazdı? Заинтересовать etmää da ölä. Sän düşünersin mi, ne kadar yazdı, kaç asir geeri, ama bu muzıkayı severlär bu günnerdä dä, bu zamannarda da, da elbetki onu lääzım üürenmää, çalışmaa, işidilsin, ötsün, çünkü, nu, gerçektän bu gözäl bir duygu uşaklara. Sanêrım ki, sizin yardımınızlan uşaklar annêêrlar hem severlär bu muzıkanın tarafını da. Savaşêrız onnara vermää herbir sevgiyi. Klasikada da, halk oyunnardan da, şindi var notalar bizim gagauz halkından da. Savaşêrız herbir taraftan vermää, moldavskiylerin dä, bolgarskiylär dä. Savaşêrız, yani uşaklar bilsin, ani var çok, neredä var kendini göstersin, beensin. Beki o onu taa islää yapacek, ama korkêr. Onun için ayırêrız. Beendin mi? Beendim. Bän yapacam mı? Yapacam. Ölelikle çekederiz çalışmaya. Dediniz, muzıka okulunu başardınız. İleriyä dooru sora neredä üürendiniz? Nasıl seçtiniz, ani üüredici isteersiniz olmaa? Bu geler ayledän. Mamam, papa, benim üüredicilär, kakum üüredici. Ama muzıka tarafından hiç kimsey yoktu. Hem dä müzik şkolayı bitirdiynän bän kendimi üüredicän kaarä görmedim kendimi hiçbir erdä. Onun için geldim Komrada, Komrat pedkolecinä. O zamannar taa 5 yıl üürenärdik. Çok ii bir pedkolec, angısı verdi bizä hepsini. Sayêrım, ani hepsini, çünkü annêêrsın, ne isteersin, annêêrsın, ne ileri dooru olacaksın ve ne lääzım çalışmaya. Kendimi gördüm üüredici ve ölä dä oldum. Çok saa ol hepsi, kim vardı kolecdä, Polina İliniçna İlyeva, Zinaida İvanovna Kendigilän, Natalya Vladimirovna Parbanyagra, benim üüredici 5 yılda. Çok şey gördük, çok üürendik, çok başardık da. Onnara çok saa ol. Sora, kolecdän sora universitetä? Nereyi? Kolecdän sora universitetä. Ondan sora bitirdik. Komratta, Gagauziyada. Komratta, Gagauziyada, burada. Ana erinizdän ayırılmadınız. Hiç ayırılmadık, hem dä hiç düşünmedim küüdän başka erä gitmeyä. Ne kadar sevgi. Universiteti dä bitirdiynän bir baktım, magistratura var. Magistraturaya da gidelim. 2 yıl öncä bitirdik, onu da aldık, kazandık. Sanêrım, ani eter. Herzaman seçmää yolu, angı yolcaazdan gidecän, angı yolcaazı ilerledecän, kim yanında vardı, kim insannar, ani yakın insannar, kim deyärdi, bekim bir nasaat verärdi, ani bölä dooru gidersin, bölä biz dä seni tutturacez, biz dä yardımcı olacez. Herzaman aylem oldu, herzaman, ama en çok destekçisi oolum Sergey, angısı herzaman deyärdi: "Sän yapacaksın." Oolunuz? Git, oolum. 29 yaşında, Kişinövda yaşêêr, muzıkada okulda biraz üürendi, ama braktı. İstämedi, ama evä geldii zaman çalêr. Biler çalmaya. O herzaman sölärdi: "Mam, yapacaksın, git, yap. Bän seni görerim orada." Onun desteklän gittim herbir erä. Ölä deyecäm, doorudan da siirek açan ilkin dooru deer analar, bobalar, ama burada oolunuz oldu sizä, ölä gördü sizin yolunuzu, sizin zanaatınızı, yardım etti seçmää. Bana çok güvener, çok sever, hem dä biler, ani bän yapacam bunu. Sadecä var korkum. O korkuyu bastırarak bana sölärdi: "Sän yapacaksın. Buraya git, bunu da yapacaksın. Bän yardımcı olurum." Üüredici olarak ilk adımı yaptınız korkuyarak mı ya da nasıldı o günnär, nasıldı o yıllar, o ilk zamannar, açan gerçektän açtınız okulların kapularını da dediniz, ani bän üürediciyim, bän bu zanaatı ilerledecäm? Geldim okula ilk serä 97-ci yılda. Çok korka-korka geldim. Bir dä gördüm, ders dolu uşak. O kadar korktum. Dedim ki, nasıl bän bunnarı üüredecäm, nasıl bän bunnarı koyacam elceezlerini, nasıl üüredecäm. Ama yavaş-yavaş üürendik, geldik. 97-nci yılında çekettim çalışmaya müzik okulunda. Kollecdi bitirdiynän hemen çekettim çalışmaya. Çocuum küçüktü, ama hiç buna bakmadım. Braktım mamaya, papaya, çıktım işä. Korkum vardı çok, çünkü bän taa 19 yaşındaydım. Çok küçüktüm kendim, ama uşaklarlan bölä büüdük. Uşaklarlan bölä sevdik ve üürendik. Sora yıllar geçtikçä liţeydän müdürümüz çaardı liţeyä. Orada çok sevärdi müzik dersini kim versin. Beni çaardılar, korkuylan gittim, çünkü bu bambaşka bir yol. Müzik okulda bir uşak yanında, o birini çalışêrsın üüretmeyä çalsın pianoda. Burada 30 tanä göz sana bakêrlar, hem dä nasıl muzıkaya çevirmeyä biraz zordu. Ama çocuklar o kadar bana alıştılar ki, 17 yıl orada geçirdim. Müdürün oldum ikinci yardımcısı, завуч по воспитательной работе, hem dä muzıkayı. Onun için 17 yılım orada geçti. Altı da yıl önderci olarak çalışêrsınız. Burada, okulda. Bunu da isteerim sorayım, çünkü önderci bu başka bir zanaat, bu kolay diil, halizdän deerlär, ani karılara taa zormuş. İsteerim açıklayasınız, nasıl kablettiniz bu teklifi, nasıl önderci olarak çalışêrsınız? Çok büük korkum vardı bu konkursa katılmaya, çünkü bän bilärdim, ani müdür olarak çok zor iş olêr. Sän diilsin üüredici, geldin, dersini yaptın da evä gittin. Burada herbir problema açılêr. Kışın lääzım düşünäsin, yoksa elektriklär, generator mu, benzin var mı, üüredici hastalandıı zaman ne yapacaksın, nasıl derslär geçecek, festivallerä gideriz, avtobus aarêrız. Problema var çok müdürdä. Onun için gittii zaman bu konkursa bän annardım, ani akşama kadar bän şkolada olacam ve evdä zamanım çok az kalacak. Ölä dä oldu. Ananız, bobanız, yakın insannarınız sizä, hısımnarınız nasıl tutturdular sizi, nasıl inandılar, ani benim kızım olacek önderci dä? Papam yoktu uje, mamam vardı. İlktän sölärdi: "Sana bu lääzım mı? Bu yol çok zor. Elbetki. Sän yapacak mısın? Sän dayanacak mısın bütün bu problemnerä?" Ama Allaha şükür, korkêrız, ama yapêrız. İleri dooru da gideriz gözäl, uz hem dä hodulanarak. Çünkü 24 tanä pay alma senedä, bu çok gözäl bir показатель, çok gözäl bir yükseliş. Başarılı. Başarı, başarı, çok gözäl bir başarı. Sizin yaşamanıza ilham ne verer, hem dä bölä başarılı çalışmalarınıza? Ne ilham verer? Bän herzaman isteerim, bizdä olsun ilk, diil başkasında gibi. Hep taa aarêêrım, ne var nicä yapmaa, nereyi var nicä gitmää, neredä pay almaa. Şkolamız da olsun gözäl. Yapêrız veçerleri, onnar da çok gözäl geçer. İlham uşaklara beenilsin, hem dä mamalara, papalara, onnar da istesin gelmää bizä herzaman. Kendi evlerindä gibi otursunnar, baksınnar, hodulansınnar uşaklarlan. Okulunuzu acaba nesoy görersiniz bu yakınnarda ya da bekim bir 5-10 yıldan sora ne kadar taa zengin, ne kadar taa büük, ölä bir bakış sizin tarafınızdan? Çok isteerim olsun taa çok üüredicimiz, ama başka instrumentlär dä olsun. Çok isteerim orkestramız olsun. Çünkü Elbetki, pianino, akordeon, gitara var, ama sanki azıcık gibi bana geler. Pek isteerim orkestra olsun, pek isteerim nay, fleyta, kauş, çimpoy. Biraz da halk instrumentleri olsun. Pek isteerim. Bakalım. Ne koydum neetimä, şimdiyä kadar yaptım. Beki bunu da başarabiliriz. Ölä bir teklif var, nasıl gençlerä yapasınız, bekim birisinin olacek havezi, gelsin dä üüredici olarak çalışsın. Sizdä hersi gözäl, tertipli, sıcak, instrumentlär var, klaslar var, uşaklar var. Sevgili üüretmennär, biz Çeşmäküüyündä yaşêêrız çok sıcak bir kolegalarımızlan, aylä gibi. Onun için herzaman bekleriz sizi bizä, çocuklarımızlan, talantlı çocuklarımızı ilerletmää deyni lääzım halk instrumentlär dä. Onun için teklif ederiz bizä, geliniz, çok da mutlu oluruz. Biz dä mutluyuz sizä, ani bizimnän birliktesiniz. Ama isteerim ölä bir dä teklif analara, bobalara, uşakları getirsinnär, bilsinnär, nesoy klaslar sizdä var, da ileriyä dooru uşaklar kendi talantlarını sizinnän barabar açsınnar. Bizdä var klas pianino, klas akordeona i klas gitarı. Var klaslarımızda hepsi instrumentlär dä, var internet, var kompyuterlär, sıcak, çiçeklik, tertipli. Bekleriz herzaman sizi, çünkü bizim evimiz çok gözäl hem dä çok paalı canlarımız için. Onun için bekleriz sizi herzaman bizdä. Çok paalı hem üüsek profesional üüredicilär sizdä çalışêrlar. Onnara bir ölä gözäl bir kutlamak hem dä ölä şükürlär, sanêrım ki, çünkü o barabar çalıştık, ana ölä gözäl çıkışlar da olêrlar, hem dä bölä yıldızçıklar Gagauziyada çıkêrlar ölä muzıka okullardan. Bän sölemiştim, Natalya Büük, Duşku İrina, Büük Aneta, grupa Tozi, onnar da ne zamannarsa geldilär müzik okuluna, Artöm Topal, Perçemli Olga, Çoban Anna, bizim dostluk sadiktä çalışêr Çoban Anna. Onu da teklif ederiz bizä, çünkü bizä üüretmennär lääzım. Var çok uşaklar, Anya Dermenci, gurur duyêrız onnarlan, çünkü onnar hepsi çıktı bizim anaokulumuzdan. Onnar gerçektän okulların gururu, okulun ölä zenginnii, bölä insannar, angıları siz koyêrsınız bu temeli bölä talantlı uşaklara, da sora yıl-yıldan uşaklar o kadar açılêrlar, ani sora onnarı var nasıl görmää aşırı devletlerin sţenalarında, bizim Gagauziyamızda, Moldovamızda, okullarda, kolleclerdä, universitetlerdä, orkestralarda. Bu çok sizin hatırınızlan bu işlär olêr, bu başarılar çok üüredicilerin hatırlarından olêr. Elbetki, hem uşakların da istediklerinnän. Elbetki, ama pek sanêrım, hem dä çalışacez, ani Maşa da gitsin üüredici olmaya, dönsün bizim küüyümüzä, bizim okulumuza ve aramıza katılsın. Var başka uşaklar da üürenerlär. Dönsünnär. Evdä çok gözäl hem ekmek, hem su, hem dä tabiat. Нет конца и нет начала, и всего светло, и величаво реки необъятны, как песня о тебе, как будто праздник. Буду на тебя, звёзды, удивлённо смотреть. Буду над тобой добрые рассветы Я дочку шишек, шишек, неужто я шагаю по облакам, как по весенним лужам? С тучки на тучку, шики-шаг, их уже тысяча сзади. А впереди архипелаг, не перепрыгнешь за день. С тучки на тучку, шики-шаг, очень легко и весело. Самое главное, не потерять сказку и равновесие. С тучки на тучку облака весь горизонт заполнили. А впереди там придбал гром с молодою молнией. Если б не гром, ливень молчал, ливню какое дело? Гром рассекнул ливню колчан, там дождевые стрелы. С тучки на тучку, ближе к земле, небу браться по-мирному. И он спустился вниз по стреле, если б она не пунктирная. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Bu gözäl sabaa vakıdında, konuşmanın sonunda, bir gözäl sabaa hayır olsun Gagauziya yaşayannarına. Ne adeceniz, ne söleyeceniz acaba? Buyurunuz. Bu gözäl bir sabaada isteerim hepsinä sölemää, ani bizim paalı vatanımız çok gözäl, çok talantlı hem dä çok zengin. Hepsinä dileerim saalık, hepsinä dileerim olsun isläälik, hem dä hiçbir zaman kavga çıkmasın. Saa olasınız, Natalya Andreevna. Bän dä şükür ederim, ani geldiniz bizä bu sabaa vakıdında. Şükür ederim sizin çalışmalarınız için, o kadar büük katkınız için, ani Gagauziyada uşaklar raat çalışsınnar, talantlı olsunnar, hem dä herkezi ayırsın kendi yolcaazına. Çok saa olunuz teklifinizä. Biz dä geldik. Çok saa olunuz, Natalya. Saa olasınız. Natalya Levandovskaya, Çeşmäküüyün muzıka okulunun başı, bizimnän birlikteydi. Programamızı ilerleder, siz dä geçireriz. Saa olun. Saa olun.